Andinako ukubulalekela ukushumayela, andibulaleki for ukushumayela. Nguye obulalekayo ebuhleni ngenxa yokubulaleka kwam ekusitheleni. Haleluya! Kuba ndafuna ukumazi ngokobunzulu bobutyebi bakwamoya, ukuthi yintoni ezokundisebenzela ukuthi mandimile ndahlulele, ukuthi le nto iyaphila kwingaphakathi lam, andiyifeki kwathi kum ingaphakathi iyazenzela ngokunokwayo. Bheke emthandazweni, bheke kwicloset, ayinamntu mtsha, ayinamntu mdala, ayinamntu mngakanani, kodwa ukuyimela ekusitheleni akubukela inguye othandazayo. Ndim othandazayo, ndithandaza kuye khona ukuze yena abulalekele mna ngexesha lakhe, hayi lam.